Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor. Dziś przygotowałem jeden z istotniejszych pojazdów wsparcia nowoczesnego pola walki. Przed Wami Panzerhaubitze 2000. Zapraszam do oglądania. Kogi. Buduj historię klocek po klocku. Panzerhaubitze 2000 to jeden z najbardziej zaawansowanych systemów artyleryjskich, który na stale wpisał się w historię nowoczesnych działań wojennych. Panzerhaubitze 2000 została stworzona w latach 80. XX wieku w odpowiedzi na potrzeby modernizacji artylerii Bundeswehry. Jej celem było stworzenie nowoczesnej, samobieżnej haubicy, która zastąpiłaby starsze modele, takie jak M109. Po testach prototypów w 1998 roku rozpoczęto produkcję seryjną, a haubica weszła do służby w niemieckiej armii. Model Panzerhaubitze 2000 w skali 1:35 mierzy 34,5 cm długości, 11 cm szerokości i 11 cm wysokości. Jego ogromna długość to bez wątpienia zasługa naprawdę długiej lufy, ale w sumie mogłaby to być równie dobrze szerokość, bo kiedy obróci się obrotową wieżę, no to wtedy czołg jest szerszy niż dłuższy. Panzerhaubica na pewno ma bardzo ciekawy trójkolorowy kamuflaż. No jest to taki charakterystyczny, który składa się z koloru brązowego, zielonego oraz czarnego. Nasza pancerhaubica ma wiele ciekawych smaczków, które są ukryte. Między innymi warto zacząć od samej wieży i od tego, co na niej się znajduje. Na wieży znajduje się karabin maszynowy MG3. No i nasz karabin znajduje się tuż przy jednym z włazów. Jest to zapewne właz dowódcy lub ładowniczego, ale sądząc po tym, że właśnie jest zamontowany tutaj karabin maszynowy, niewykluczone, że jest to właz przeznaczony właśnie dla dowódcy. Jest również drugi właz, który przeznaczony może być dla ładowniczego lub celowniczego, przy którym znajduje się wielki pyreskop. Sama wieża jest obrotowa i można ją obracać w zakresie 360 stopni. No i oczywiście jak jest obrotowa wieża, to również jest podnoszona potężna armata. Pamiętajmy, że jest to haubico armata, tak więc myślę, że tak wysokie podniesienie armaty nie jest wcale przesadzeniem i myślę, że bez problemu mogłaby ona strzelać również pod takim kątem. Jeżeli jesteśmy przy armacie i przy jarzmie, to warto zwrócić uwagę na znajdujące się tutaj charakterystyczne wyrzutnie granatów dymnych. Niemcy zaczęli montować wyrzutnie granatów dymnych już podczas II wojny światowej i z wiekiem i z latami rozumieli, że jest to bardzo dobre wyposażenie, jest to bardzo ciekawy i fajny element i na współczesnych pojazdach NATO również można znaleźć właśnie takie charakterystyczne wyrzutnie, które znajdują się z jednej strony, ale również są odwzorowane po drugiej stronie naszej armaty. Na wieży znajdują się też odwzorowane insygnia, między innymi charakterystyczne Balkenkreuze, charakterystyczne dla Bundeswehry, bo bardziej zagięte, oraz litery J, które oznaczają zapewne oddział, do którego nasza maszyna należy. Oprócz tego odwzorowane są liczne kraty, otwory wentylacyjne, tudzież inne takie elementy techniczne, bo to właśnie za pomocą nadruków najlepiej jest je odwzorować. Za pomocą nadruków również odwzorowane zostały specjalne pasy na błotnikach oraz inne elementy, takie m.in. jak tablice rejestracyjne naszego pojazdu. Podobne nadruki znajdują się również w tylnej części omawianej maszyny. Jak już mówimy o znajdujących się tutaj nadrukach, to warto wspomnieć, że nasza pancerhaubica ma otwierany tył, do którego można coś załadować. Może być to amunicja lub myślę, że bardziej przyziemną rzeczą było to, że był to specjalny właz ewakuacyjny dla członków załogi. Pojazd oczywiście ma ruchome gąsienice, które bez najmniejszego problemu działają. Oprócz tego warto wspomnieć, że charakterystyczne dla większości pojazdów jest to, że pojazd ma odchylane błotniki. No jest to fajny element nie tylko tego modelu, ale również wszystkich tego typu pojazdów, bo zdecydowanie łatwiej jest uchronić układ biegowy przed błotem, no ale pamiętajmy, że nie da się przed nim ustrzec i kiedy takie błotniki są odchylane, to zupełnie łatwiej jest po prostu czyścić wtedy układ biegowy z tego całego błota i innego syfu, kiedy pojazd podczas jazdy może tam nabrać. Jak już jesteśmy przy jeżdżeniu i przy jeździe terenowej, to warto wspomnieć o charakterystycznym włazie dla dowódcy, który znajduje się w przedniej części. Można go rozpoznać m.in. po dwóch pyreskopach, które są właśnie na jego górnej części, a który jest odchylany. Tak więc tutaj
też bez problemu można by wsadzić figurkę załoganta. Nasza pancerhaubica ma wiele ciekawych szczegółów. Między innymi jest specjalny element do usztywnienia armaty, dzięki czemu podczas transportu ta nie będzie nam się bujała na prawo ani na lewo, no ale również jest o wiele więcej innych równie ciekawych elementów. Między innymi są nieodłączne narzędzia, które znajdują się chyba na każdym pojeździe wojskowym, niezależnie od roku jego służby. Są również specjalne lampy oraz tutaj znajdujące się z przodu oraz specjalne lusterko, które znajduje się właśnie tutaj. Nie zabrakło innych szczegółów, jak między innymi nieodłączne ogniwo gąsienicy, ale również znajdujące się z tyłu lampy cofania, co również jest bardzo ciekawym, ale fajnym szczegółem, który został odwzorowany w tym modelu. Do zestawu dołączona jest specjalna tabliczka ekspozycyjna, na której znajduje się skala naszego pojazdu, czyli skala 1:35, jego nazwa oraz logo Deutsches Panzermuseum, które znajduje się w Münster i w którym to muzeum właśnie znajduje się omawiany dzisiaj pojazd. To już wszystko na dziś. Dajcie znać, co myślicie o pancernej haubicy w komentarzach pod tym filmem. Zachęcam też do śledzenia naszych mediów społecznościowych na Facebooku, Instagramie i TikToku, gdzie publikowane są nowości i inne ważne informacje. Do usłyszenia w następnej recenzji i pamiętaj, buduj historię, klocek po klocku.